Pigpapasalamat kan kamaligenyong si Isabel Nieva kan Purok 2 Barangay Taladong Kamalig Albay na natauan siya ng relief goods kan ako Bicol Party List. Istorya niya, sundungon yan lubog pa sa bahaan sa indang residensya. Asin para mientras siya asinan sa iyang pamilya na nakikisiro sa harongkan sa indang mga kaparyente. Aminado siyang mas naging dipisil paan sa indang buhay darakan bagyong Christine. Alagad sa mga siring kaining pagkakataon, dawa puro papaano minagianan sa indang pigkakaatubang ng mga agyat ngunyan, huli kan mga arog kaining inisyatibo. Nung nalaman ng GNN ko na may bagyo, yun, pinapunta kami agad dun sa bahay nila kasi nga, laging inaabot yung bahay namin ng tubig. Ilang araw na din brownout sa amin. Nakikicharge na lang kami sa barangay hall kasi may sila, generator. Siyempre, magpapasalamat sa Ako Bicol, lalong-lalo nakikito kasi malaking tulong yung ibinigay nila sa amin. Sigun kay Barangay Kagawad Bino Silyado, pagkakan asin inumon ang sa indang mayor na kaipuhan ngunyan. Natulos man at tinauan kasimbagan ka na Ako Bicol Party List. Ang mga kailangan niya, mga pagkakan, ganon. Kasi nung mauranon baga halos, wala po ning dahil po sila makabakal ng pagkakan. Dako lang po atabang po para sa mga residente po digdi sa Barangay Taladong na sige po ang tabang nindo. Kaya dako lang po anong pasasalamat naman. Nagkondusir man in relief operation ang partido sa Barangay Tagaytay, Kamalig. Sigun kay punong Barangay Tesino Sete, kadaklan sa mga apektado nindang residente ang paramientras na nagsisirong sa indang barangay hall. Sabi niya, daiman sindang dakulang pondo para maitao ang pangangaipo kan sa indang mga residente, urog na sa pagkakan asin maiinom na tubig, kaya dakulaon ang gad na bagay na yaon ang partido na handa pirming magtabang. Ano iba kaya like sa di yung mga di sa baba na laog ning baybay? Kaya sa gungunan, day pa man sila nakarecover, talinaog sa balay ninda. Kaya dakulong pasalamat kikong kito, diday sa mga nag-sponsor santa. Siguro, siyempre, grabe baga ang pagtiwas ko niyan. At least, nadurog ka awan barang sindaning maray na nadugtungan sa sandang kabuhayan. Pinanginotan ang distribusyon ni former Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co. Naging posible naman ang distribusyon sa inisyatibo ni Congressman Elizalde Co asin ni House Speaker Martin Romualdez. Padagos po kita na naglilibot, gabos pong barangay na affected. Almost all Kagawali, natawan na po ng relief. Pagkatapos po kayo ni pasirin na po kitang manito dahil nakulman po duman ang landslide asin mga tinamakang baha. Hindi po ito panahon ng pagbabatikos kundi pagkakaisa para magtulong-tulong po tayo. Sa kabilugan, 281 pamilya ang natauanin asistensya sa naunang bita na banwaan. Sa ngunyan, padagos ang pagkondusir pa ni relief operations kan Ako Bicol Party List sa maniba-iba pang runa kan Kabikolan na pinerwisyo kan bagyong Christine. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.